Saluton al cio, jeni vodia via dio. Kai hodia mi estas ci tie kun Chuck. Kiel vi povas vidi, ni ambaŭ estas tre bela spektaj. Niaj haroj estas bone brositaj. Kai... Mi plaĉas por la tago. Ah, yes. Kai fakte, kiam ni vekiĝis, ni rimarkis kelkajn strangajn aferojn en nia ĉambro. Chuck, ĉu vi volas prezenti ilin? Yes, do ĉi tiu ĉambro donas al vi kelkajn brosojn. Do eble vi volas brosi viajn harojn nun? kaj kompreneble por la insektoj kaj fakte mi scias kio estas ili, ĉar ili estas en la Korea. Je kompreneble kaj estas komputilo ĉi tie, se vi deziras uzi komputilon. Sed la plej aĉa afero estis ke hieraŭ nokte, kiam ni revenis, ni estis ege lacaj, ni volas endormiĝi, sed estas problemo. Ni ne povis malŝalti la lampojn, la butonoj simple ne funkcias. La butonoj estas tie, kaj ni devas telefoni al la servisto ĉi tie, kaj li simple konsilis vi ŝanĝu ĉambron. Do ni devas movi ĉion en la mezo de la nokto. Se ni eĉ havas teleregilon por... kaj ni uzas ĉi tion por la lampoj, kaj kiel fek, ĝi ŝajnas al mi kvazaŭ ĉi tio estas por nia giganta televidilo. Kaj nun mi devas trovi mian duan ŝuon. Do fek, ŝajnas ke pro la varmeco hodiaŭ pluvegas. Bone. Do ni ĵus alvenis al la stacidomo, kiu estas plej proksima al la universitato, kaj ni renkontiĝis kun grupo de japanaj esperantistoj. Kaj fakte ni renkontis du el ili jam en la stacidomo apud nia hotelo. Do mi estas ĉe la elirejo de la stacidomo ĉi tie, kaj Chuck ĵus montris al mi ĉi tiun gigantan rubandon ĉi tie. Do mi kaj Chuck volas manĝi antaŭ ol ni komencos la kongreson, kaj ni decidis, ke ni volas manĝi la lokan version de McDonald's. Ĉar ni vidis la aliajn butikojn kaj ni ne havas multe da tempo, kaj ni ne vere volas eniri trovante manĝaĵon. Do ni simple venis ĉi tien. Ja multaj lokoj simple ne parolas angle. Yes, tio estas alia problemo. Do ni finfine alvenis al la kongresejo, kaj eble vi povas vidi, sed pluvis tiom multe, ke miaj vestaĵoj kaj ŝuoj estas tute malsekaj. Fek al tio. Da, saluton denove! Vi ŝajnas sekvi min ĉie. Yes. Do mi supozas, ke ni devas iri al Obama Hall. Ni iru antaŭen. Saluton! Saluton! Ha, fek, do tio estas la kongresejo. Dio mia! Tro multe da frenezuloj. Do, Chuck, mi volas, ke vi desaltu de ĉi tie tien. Kaj mi filmos. Mi luktas al mi po tio. Ah, rigardu ĉi tion. Ĉi tio estas... mi eĉ ne povas priskribi ĝin. Do, Chuck sidas tie. Robin tie, la homo el Novzelando. Saluton denove, vidu. Kaj nun mi volas iomete esplori kaj montri la lokon. Kiel vi povas vidi, ĉi tiu loko komencas pleniĝi de hazardaj esperantistoj. Saluton! Saluton! Kiel vi? Bone. Ĉu vi volas diri ion al miaj spektantoj? Dependas kiuj estas la spektantoj. Ili estas tre ĉarmaj, karaj esperantistoj ĉirkaŭ la mondo. Ĉarmaj kaj karaj esperantistoj, salutojn el Seulo. Yes. Do dankon pro tio. Tio verŝajne estas la plej giganta Esperanto flago, kiun mi vidis en mia vivo. Mi ne envias la homon, kiu devas porti ĉi tiun flagon ĉi tien. Kaj nun mi volas tre sekrete iri al la ĉefa tablo kaj filmi ĉion tie. Miaj amikoj ĵus proponis, ke mi uzu la kameraon tiel, kvazaŭ mi estas en Star Trek. Sed mi povas vidi nenion. Do mi kaj Robin devas iri al la fronto de ĉi tiu ĉambro, ĉar ni devas saluti de niaj landoj. Do mi nun sidas en la seĝo, kiu estas por mia lando, kaj ŝajnas, ke tre baldaŭ la kongreso oficiale komenciĝos. Tio estas tre impona momento. Vi havas unu frazon por honorigi vian landon. Ĉu vi estas preta? Saluti prezentas biografion de Yuen Chuan-ho.
Australio. Yes. Richard. Arthur. Yep. Saluton al ciui. Nome de la Australia Esperanto Asocio kaj la Nord-Sud-Kimria Esperanto Federacio mi deziras grandan sukceson al ĉi tiu kongreso kaj mi ĝojas ke mi finfine trovis vin ĉiujn. Kaj nun ni ĉiuj devas kanti la sanktan himnon de Esperanto, ĉu ne? Ĉar ĉu vi havas vian kantan voĉon, ĉu ĝi estas preta? Venis nova sento tra la mondo, iras forta voko, mendigoj per la vento, nun de loko flugu ĝi al loko, per glavo sangon soli fanta. Gi la homan tiras familiam. Do ni nun esos je la fino de la solena malfermo, kaj nun mi kaj Chuck ni alidos por manĝi kun alia esperantisto por diskuti prelegon pri komercado, ĉu ne? Yes. Bone. Do ni ĉiuj nun estas en barata restoracio kaj simple atendas nian manĝaĵon. Kaj Chuck, ĉu vi volas Io metto prescrivi via novanteon. Ciò ci è stato buono? Ci è stato malsama. Malsama? Infatti la calnero ne povis esprimi angle pri kiel ci differenzas te alia teo. Gai, li simple diris angle kio. It's different. Kai mi havas a mango lassi. Mi ecce ne sties kiel diri lassi en Esperanto. Lassio. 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 Mi havas mango lassion. Do vi trinkas ĝin kun mi kaj jen venas la manĝaĵo kaj la ejlo estas ĉi tie. Oh, vidu, Ivodia, kapsikoj por vi. Oh, fek. Do ni estas je la fino de la tago por mi kaj Chuck. Fakte ni denove estas nia hotelo. Aliaj esperantistoj ankoraŭ estas ĉe la Universala Kongreso, sed precipe okazas komitataj kunsidoj kaj tiel plu. Kaj mi havas multe da laboro. Kaj rigardu ĉi tion. Mi kaj Chuck, fakte mi devas montri al vi. Ni ĵus aĉetis multe da manĝaĵojn, dolĉaĵojn de oportuna butiko ĉi tie. Do ni volas montri tion, kion ni aĉetis. Do vi ĵus vidis ĉi tion. Estas interesa miksaĵo, mi supozas. Kaj kio estas tio? Simple estas kafo. Mi neniam vidis ĉi tion en mia vivo. Tio estas masinda. Fakte tio estas tre kutima usona afero. Ah, okay, bone. Cheddar cheese cracker, yeah. Okay. Sed ĉi tio estas ege stranga vasabio. Kiam mi diru prezo? Prezo? Yeah. Yeah, you just said you did. Prezo. Oh, okay, bone, bone. Kaj mi ne vidis ĉi tion en Aŭstralio dum jaroj. Do mi tre ĝojas vidi tion, ĉar mi kredas la lastan fojon mi vidis estis en mia infaneco. Kaj oni ne vidas tion en Eŭropo, do mi simple diris: "Ah, mi volas Cheetos." Yeah. Kaj ankaŭ estas kinder. Dum multaj jaroj mi ne vidis ĉi tion en Aŭstralio. Sama afero okazis en Usono. Mi povintus porti de Germanio, se mi sciintus. Kai ni havas ĉi tion en Aŭstralio, sed mi kutime ne aĉetas ĝin al la edzino plendus. Sed nuntempe ni havas du per al via edzino. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi ĉiuj scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi manĝigos al vi vasabiajn brecojn. Rigardu ĉi tiun frenezaĵon. Just do it.
Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jo, Miguel, Bard, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.